Ot Oyunları Star kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bigger Best Blizzard 45 oynuyoruz bugün. Hadi bakalım. İsmini hiçbir zaman söyleyemediğim ama güzel mi güzel kazançlara imza attığım bir oyun. Oy. Arkadaş bir alışamadım şuna. Çok hızlı yükseliyor ya şey. Çarpan. Öyle elim alışmış ikişer üçer arttırmaya. Bu oyuna gelince patlıyorum birdenbire. 18'den gördüğünüz gibi 100'e çıkıveriyorum. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca Telegram kanalına herkesi bekliyorum. Bak yine yaptım bir şey. Neyse vardır bir keramet. Böyle oynayalım bakalım. 9.000 liralık kasayla daldık oyuna. Umarım 19, 29, 39'da çıkarız. Gel be. Sesi önden gelen oyun. Link hadi. Yok. Ya o kadar da olmaz. 2'dir bir heyecan yarattım ben de. 90 liradayız yani. Direkt kasayı katlama şansı. Hadi oğlum lan. Hadi oğlum geleceksin sen belli. Lan. Belli yapacak bir şeyler naz yapıyor. Peki. Madem öyle. 100 bandını yoklayalım. Oo, ilk ara ödememiz mi bu? Daha önce aldık mı hatırlamıyorum ama aldıysak da kayda değer bir şey değil, ona eminim. Bu gidişat kelle koparma gidişatı gibi. Arada bir sürpriz yaparsa yapma şunu. Hiç mi bir şey yok? Hadi artık be. İki sıra iniyor, üçüncüsü inmiyor. 36'dayız. Onda da gelmedi zaten. Hadi oğlum. Hevesimi kursamda bıraktın. Heyecanlandır biraz şu oyunu ya. Bak 16'da yakalarsan şimdi. Şaka. Gerçekten şaka. Ulan bir kere bastım 16'da be. Müziği de vermedi zaten. Hayır onda da geldi, para vermiyor. Acıdı halimize. Oo, 21 atmış. Ben devam et. Aha. Güzel. Enteresan bir şekil yaptı 16-20'ye. Mega win. Şimdi son 4 spin kala Hasan'ı attı. İyi, 2 çarpandayız. Tebrikler. On free spin şimdi 2 çarpan zamanı. Gelmen lazım Hasan. 10x beni anca kurtarır. Gene aynısını yapıyor. Baştan 0 atıyor. Ama 2x'teyiz. Sondan atar mı? Hiçbir fikrim yok.
300 papel. 16 liraya iyi aldık. Baştan sırf 16 oynasak kârdaydık ya. Bu oyunu bitirecek, anlaşıldı. Az çok demeyelim. Boş geçmeyelim. Hadi oğlum lan. 54'te gir bari. Yapma. Sen niye rakamı arttırınca böyle oluyorsun? Dur bakalım ya. 16'dan belki biri çıkarız. Sabreden derviş muradına ermiş taktiği. İyi skatır attı buradan. Gel bir tane de gel be. Sağ şerit full boş geçti. ...16-20'den küreklere asılmaya devam. Bak. 16'da 20'de. Güzel atıyor skatırı. Ama üçlemiyor. Diğerinde de aynısını yapıyordu zaten. Neyin şeklini yapıyorsam. Çok üzüldüm be. 100 lira üstü bile oynadıydım. Arkadaşlar, bildiğim, güvendiğim ve sürekli olarak oyun oynadığım yerleri yorumlarda sizlerle paylaştım. Güvenebileceğiniz bir yer arayışınız varsa güvenle oynayabileceğiniz yerlerdir. Bunun bilgisini vereyim. Ayrıca güzel bir Telegram kanalımız var. Muhabbet, sohbet, eğlencenin yanı sıra bonuslarımız da olacak. Sizleri aramızda görmeyi gerçekten çok isterim. Bu Bigger Bass Blizzard bugün tırt. O yüzden burada bırakıyorum abi. 3000 lira, çok bir para kaybımız yok ama böyle gidersek daha çok olacağını düşündüğümden dolayı bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni bir oyunda, yeni bir günde görüşmek üzere. Bay bay.